Алексей Алексеевич Кулаковскай саха литературатыттан төрүттээччи, биһиги сахабыт тылын аҕалаатар аҕата буолар ортоку олох алгыһа 1912 сыл аан бастаан ааҕан бараммын олус диэн бу саха ыччатыгар кэлэс кэскилигэр анаммыт диэн тураммын үөрэтэн турабын хайаан даҕаны билиэхтээхпин диэн сыал-сорук оҥостон тураммын ааҕабын уонна өрүүтүн хатылыыбын ону эһиэхэ бэлэхтиирбин көҥүллээҥ аныгылыы албастаах сахха айылҕа тардыһан алҕаатаҕым буоллун саҥа ыччаппын Субу кубулҕаттаах үйэҕэ уруйу тосхойон туойдаҕым буоллун оҕолоох доҕорбор. Түскэ сүбэлиибин, томторго соргулуубун, ньуучча ньургунун кытта туруулаһар доҕор буол, саха талыытын кытта самдайдаһар атас буол, үрдүк үрэхтээхтэри кытта өнсүн үөскэ, бэрт мэйиилээхтэри кытта тэҥнээн сэргэстэс. Албастаах санаалаах алыс хаайбатын, кубулҕаттаах толкуйдаах олус хотуппатын, омук одурууннааҕыттан охтон биэримэ, татаар тыллаахха табаньаксатыма. Алексей Алексеевич Кулаковскай Ортоку олох алгыһа 1912 сыл.